Hari itu, Tara dan Nanda sedang berjalan di koridor sekolah ketika mereka mendengar suara yang aneh dari salah satu ruangan kelas yang kosong. Suara itu seperti dentingan logam yang disertai gemericik air. Tara berhenti mendengarkan dengan saksama, sementara Nanda tampak penasaran. "Suara apa itu?" tanya Nanda sembari memiringkan kepalanya. Mereka mendekat ke ruang kelas yang kosong dan mengintip melalui jendela, tapi tidak ada siapa-siapa di dalam. Mereka memutuskan untuk bertanya pada Bu Lailah, guru wali kelas. Ketika ditanya, Bu Lailah terlihat khawatir. Ibu juga mendengar suara itu beberapa hari ini. Kelas itu seharusnya kosong, tapi suara aneh selalu muncul, terutama di pagi hari. Tara mengangguk. "Kami akan coba menyelidikinya," katanya. Bu Lailah menghela napas lega. "Terima kasih ya Tara dan Nanda." Tara dan Nanda kembali ke ruang kelas kosong tersebut saat jam istirahat. Kali ini, mereka masuk dan memeriksa ruangan dengan seksama. Ruangan itu terlihat normal. Tapi Tara memperhatikan bahwa di tengah ruangan ada genangan air kecil di dekat salah satu jendela. "Lihat ini Nanda," panggil Tara. "Ada air di sini. Tapi dari mana?" Nanda memandang ke arah jendela. "Mungkin jendelanya bocor." Tara berjalan mendekat dan memeriksa bingkai jendela. "Mungkin, tapi tidak ada tanda-tanda retak atau bocor di sini," katanya sambil mengetuk-ngetuk kaca jendela. Mereka kemudian mendengar suara dentingan logam itu lagi. Kali ini lebih jelas. "Itu dari atas," seru Nanda. Tara dan Nanda keluar dari ruangan dan naik ke lantai atas. Mereka menemukan sebuah tangki air besar di atas atap. "Ini sumber suara yang kita dengar," kata Tara sambil menunjuk ke arah tangki air yang berkarat. Ketika air mengalir atau ada tekanan, tangkinya berbunyi. Nanda mengangguk paham. Jadi suara itu cuma dari tangki air yang rusak. Tara tersenyum. Ya, air dari tangki ini juga yang mungkin bocor melalui dinding ke dalam kelas. Setelah menyelidiki lebih lanjut, Tara mendapati pipa tangki air tersebut sudah tua dan bocor, menyebabkan air meremes ke bawah dinding hingga ke ruang kelas di bawahnya. "Ini penjelasannya," kata Tara sambil tersenyum. Suara itu berasal dari tekanan air dalam tangki dan air yang bocor mengalir ke kelas kosong. Nanda tertawa kecil. "Aku pikir ada hantu di sini." Tara hanya tersenyum tipis. Setelah melaporkan temuannya pada Pak Kepala Sekolah, Kepala sekolah berterima kasih pada Tara dan Nanda. "Kalian telah menyelesaikan masalah ini. Kami akan segera memperbaiki tangki air tersebut," katanya. Tara dan Nanda merasa puas karena berhasil memecahkan misteri ini. "Tidak semua misteri berasal dari sesuatu yang menyeramkan," kata Tara. Nanda tersenyum. "Benar, tapi tetap saja aku lebih suka misteri yang melibatkan hantu." Mereka berdua tertawa bersama. Sepulang sekolah, Nanda dan Tara duduk di taman sekolah. "Kita sudah berhasil menyelesaikan banyak misteri di sekolah ini," kata Nanda. Tara hanya tersenyum. "Dan setiap misteri selalu punya penjelasan logis," katanya. Mereka berdua tertawa kecil, siap untuk menghadapi misteri berikutnya. Jangan lupa untuk subscribe dan like videonya ya teman-teman. Terima kasih.